Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Одно пыриськоно федерал программаосты кылдытон уже. Таӵе вазиськон чузъяськиз Дэри ёросын гурт ужпумъёслы сӥзем кенешонын. Дэри Изгурт сюреслэн лэсьтӥськись люкетэз 80 процентлы дась. Вуоно арын совхознысь школа вуттэмын луоз. Таӵе йылпумъянъёс Александр Бречаловлэн Дэри ёросэ вуылэмез бӧрсьы. Тракторез тужгес усто нуллӥсь нылъёс дышетско Байтэрек школаын. Татын пиналъёс аттестатэн ӵош тракторлы Б, С, Е категориен право басьто. Шутэтскон нуналъёс азьын МЧС-лэсь алон: губилы тэле потыкуды валтӥсь куронъёсты ке но чаклано. Уго туэ куать адями йыромылӥз, витьсэ улэпен шедьтӥзы, одӥгзэ кулэмен. Пичи Пурга ёросын выльысь чаклазы аварийной юртъёсысь выльёсаз воштон программая ӝутэм коркаосты. Отын туннэ ужаз Александр Бречалов. Тодады вайтом, Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъяны кутскемез бере ик со вуылӥз Пичи Пурга ёросэ. Соку туж трос шекъёс шараямын вал. Туннэ нуналлы соос быдэсак палэнтэмын ӧвӧл на, но адямиослэн мылкыдзы чылкак мукет ни, пусйиз кивалтӥсь. Мылкыдзы умой пала воштӥськемын Дэри ёросын улӥсьёслэн но. Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь но солэн командаез Пичи Пурга ёросэ потонлэсь азьло отын ужаз. Нырысь ик вуылӥзы Дэри Изгурт сюреслэн лэсьтӥськись люкетаз. Со «Безопасные и качественные дороги» федерал ӵектосэ пыре. Соин но туж чурыт куронъёс лэсьтонлы но, эскеронлы но. Ужа георадар, со сюреслэсь вань музъем сиоссэ адӟыны быгатэ. Та дырлы ужъёс 80 процентлы быдэстэмын. Кылемын на сюреслэсь дурзэ лэсьтыны но светофор пуктыны. Ар пумозь светофор пуктэмын луоз Дэриысь эмъюрт дорын но, сое возьмало Веньягурт но Совхозный черкогуртын но. Соос федерал трасса вӧзын интыяськемын. Татын пинал бырыны сюриз ни. По безопасности дорожного движения разберёмся. Что-то есть в обязанности федеральных служб, и мы будем на них выходить и требовать, значит, решения вопроса. Что-то мы можем сделать сами. Дайте мне время с этим разобраться. Нылпиосыз сярысь сюлмаське Елена Соловьёва но. Пиналъёсыз солэн 10 кузя. Соловьёвъёслэн фермер возёссы. Мийым грантъя трактор басьтыны быгатӥзы, нош табере ужаны музъемез бадӟыматоно. Александр Бречалов та юанэн юртто шуиз. Мукетыз но, Совхозный посёлокысь школаен герӟаськем ужпум, палэнтэмын. 2014-тӥ арысен лэсьтыны кутскем школа йылаз-пумаз вуттэмын луоз. У нас задача какая? К 1 сентября 18 года запустить. Та дышетсконниез лэсьтыса быдтон понна коньдон Россия кивалтэтлэн резервной фондысьтыз лыктэ. Ар пумозь вуыны кулэ 80 миллион манет. Дэри ёросын ик гурт ужпумъёсъя кенешон ортчиз. Татын ик чузъяськиз одно пыриськоно федерал программаосты кылдытон уже вазиськон но. Ужрадэ пыриськизы элькунысьтымы гурт удысын ужасьёс, кивалтӥсьёс, фермеръёс. Министрлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Прохоров туэ паларлэн йылпумъянъёсынызы тодматӥз. Удмуртиын валтӥсь табыш поттон ӧр — со йӧл кыскон луэ. Соя шаермы Россиын 10 усто улосъёс пӧлы пыре. Араз миллион тонна йӧл поттон программая уно скал гидъёс пуктэмын ини. Ӝыны ар ӵоже гинэ 22 выль фермаос ӝутэмын, тямысэз тупатъямын. Огъя ар пумозь выль яке выльдэм 96 объектъёс луозы. Кышкытлык кылдэмын вал пудо сиён дасянын. Куазь кезьыт но зоро улэмен, бусы ужъёс кык арнялы ӝегало, но югдур тупатске. 17 процентэз ужъёс быдэстэмын, нош чаклам гож — 15 процент. Туннэ нош мон, вань сыӵе оскон, что Удмурт Республикаын бусы ужасьёс со планэз быдэстозы. Соин ик, вот, буквально, шуом, кык-куинь нунал талэсь азьло мон сое ӧй верасал. Али могу смело вераны, что туэ пудо сиён хозяйствоосын луоз. Озьы ик пумиськонын пусйизы агропром огъетэз, тыро-пыдо азинтыны люкетӥсь мукет могӟетъёсты, егитъёслэсь гурт ужлэсь палэнскемзэс, капчиятонэн сётӥськись кредитъёсты шуген басьтонэз. Дэри ёрослэн одӥгез тужгес но бадӟымез шуг-секытэз — со адямиослы пайлы сётэм музъемъёс. Та дыре соос возёсъёс киын ӧвӧл. Дэри ёрос Ижкар котырын бере, соосты нимаз адямиос яке огазеяськонъёс басьто дуногес карыса вузаны яке вузкаронниос, кафеос пуктыны. Та ужпумен али выро пӧртэм министерствоос но ведомствоос, но ужпум та дырлы но ӟырдыт. 200 сюрс гектар музъемъёс, пудъёсыз, ну, пудо сиён бордын, пондын, сельскохозяйственный товар поттон бордын уг ужало. А юаны некинлэсь. Одӥг кыӵе ке но ке орган назначить-салзы ке, солэсь можно вал. То проблемаос но марым карысал, поттысал, воля поттысал и кыл но кутсал. Соос умой уг обрабатывать кушса. Шаерамы лэчыт сылэ на гурт предприятиосты туала улонлы тупась ужан тӥрлыкен узырмытон ужпум, пусйиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Уноез возёсъёсын со 80-тӥ, 90-тӥ аръёсы кугӟамын. Ужан тӥрлыкез выльдыны федерал программаос юртто, но ӵемысь со ужкагазъёс элькунмылы уг тупало. Соин ик элькунлы пыриськоно федерал программаосты дасяны. Со пумысен вераськон мынӥз ини гурт удысъя Россия министрен Александр Ткачёвен. Соин Александр Бречалов коллегилэн кенешоназ люкаськемъёслы ӵектон-дэмланъёссэс курыса вазиськиз. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкар администрация бюджетсэ шыръяны малпа, автопарксэ кулэстыса но мултэс водительёсты ужысь мозмытыса. Озьы вить машинаез вузаса но сизьым водитель ставкаосты кулэстыса, кар коньдэтэ ватсаса 4 миллион манет вуыны кулэ. Туннэ нуналлы Ижкар администрацилэн 90 автомашинаез лыдъяське. Ватсалом на, талэсь азьвылгес Александр Бречалов чурыт вераз вал кивалтэтлэн автопаркезлэн быдӟалаез сярысь но кулэстыны косӥз. Солы луыса кӧня ке машинаосты чакламын келяны муниципалитетъёсы, школаосы, эмъяськонниосы. Мукет мултэс люкетсэ вузаны. Ижкарын улӥсьёс доры пӧечи ужкагазъёс вуылыны кутскизы. Патер кузёосты вулы счётчикъёссэс ӝегатскытэк эскерыны но воштыны куро. Извещение вылын вань огазеяськонлэн нимыз, печатез, телефон номерез но пусъемын. Но элькунысь валтӥсь жилищный инспектор алэ сыӵе кагазъёслы осконо ӧвӧл. ЖКХ удысын пӧяськись огазеяськонъёс ӧжыт ӧвӧл. Калыклэн катрадлыкез ляб тодэмзы вылэ чӧлскыса, соос озьы коньдон кыскыны тыршо. Ӵемысь юрттэт дэмлась огазеяськонлэн лицензиез но уг луы. Элькунысь валтӥсь жилищный инспектор тодэ вайытӥз, кыӵе организациос коркан улӥсьёслы услугаос ӵектыны быгато, тодыны луэ ТСЖ-ын. Озьы ик ивортон шедьтыны луоз Росстатлэн сайтаз. Пиналъёслэн анай-атайёссы тодмо ӧвӧл ке, соос толэзьлы быдэ 12 сюрс манет котыр компенсаци басьтозы. Тыриськонъёс кутскозы вуоно арын толшоре. Азьвыл та категорие пырись нылпиос сюдӥсь-вордӥсьсэс ыштэмъёс пӧлы пырыны уг быгато вал, уго сюдӥсь-вордӥсьсы соослэн ноку но ӧй вал, солы луыса ик мерлыко пенси но ӧз басьтэ. Нош толшорысен соос сирота нылпиос сямен 11 578 манет басьтозы. Та коньдонэз тырыны чакламын пиналлы 18 арес тырмытозь. Солэсь кемагес егит мурт очной амалъя дышетскыны пыриз ке, озьы ик пенси уз тыриськы, пиналэз усыновить каризы ке. Шуркынмонэ Балезиноын выль эмцентр усьтӥськоз. Солы туж кулэясько кӧня ке сюрс улӥсьёс. Та ужпумен соос вазиськизы Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясьлы. Ужпум сэрттӥськиз, шуыны луоз. Элькун ВТБ банкен соглашение кутӥз, со 15 миллион манет тыр капчиятэм кредит сётоз. Уксё каргуртын эмклиника пуктыны кутӥськоз. Туннэ Балезиноын 8 сюрс котыр улӥсьёс иськем но ӝыны мыноно луо эмъюртэ вуоно понна. Выль ӝутэм клиника ужпумез ворсалоз. Пусйыны кулэ, отын ОМС полисъёсъя диагностика но калыкез эмъян нуиськоз. Клиникаын ужалозы терапевт, педиатр, озьы ик отын лабораториез луоз. Нош Удмуртиын ужаны дась инвесторъёс понна нимысьтыз портал усьтэмын. Отын пыр-поч ивор сётэмын каръёсын но ёросъёсын ужамон площадкаосъя. Отысь ик лыдӟыны луоно али быдэстӥськись проектъёс сярысь. Со сяна, валэктонъёс сётэмын субсидиосъя но капчиятонъёсъя. Мукетыз вотэс бам ужбергатӥсь чемпионъёслы сӥземын. Отын 100 азинлыко проектъёс пусъемын. Та ужез радъясьёс пусъё: ивор одно ик выльдӥськоз. «Кванториум» технопаркын дышетскыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс 14-тӥ гудырикошконэ кутозы. Заявлениосты возьмало вазь ӵукнаысен 18 часозь. Нырысь-валысь куриськонъёсты кутыны август кутсконын чакламын вал, но выль дышетон учреждениын выльдон-тупатъян ужъёс мыно на. Татын 1000 нылпиос дышетскыны быгатозы. Тодон-валан сётозы витетӥ, куатетӥ но сизьыметӥ, 11-тӥ классъёсысь пиналъёслы. Пичиос «Технолабиринт» программая арняяз 2 час дышетскозы, нош бадӟымъёсыз бырйыны быгатозы куинь ӵектэм программаосысь асьсэлы кельшымонзэ. Соос пӧлын «Робокванториум», «IT-кванториум», «Аэрокванториум» но мукетъёсыз. Кин ке понна «IT-кванториум», нош мукетъёсызлы гурт техника. Тракторез тужгес усто нуллӥсь нылъёс дышетско Алнаш ёросысь Байтерек школаын. 60-тӥ аръёсысен дышетсконниын ужан ӧнер басьтонъя производственной бригада ужа. Нылъёс но пиос школаез йылпумъяса Б, С, Е категориен трактористъёс луыса пото. Константин Шатунов трактор руль сьӧры нырысьсэ укмысэтӥ классын пуксиз. Пияш школаязы производственной бригадаен дышетске. Вуоно арын школаез йылпумъя, соку ик корт валэн ветлыны право но басьтоз. Мон та школаын оло марлы но дыши ини, та гаражын. Милемыз Ганьков Владимир Леонидович укмысэтӥ классысен ик гараже поттан кутскиз. Ваньзэ возьматэ, валэктэ, кызьы лэсьтыны, марыз неправильной, марзэ кызьы тупатыны. Байтэрек школаын шорэнерлы дышетскон бригадазы 1961-тӥ арысен ужа. Машиностроение урокын теория бӧрсьы нылпиос гаражын тодон-валанъёссэс юнмато. 60 гектар музъемзы вань, будэто картошка, ю-нянь, трос аръем турынъёс. Гырон-кизён бордын асьсэос пиналъёс тыршо. Б, Ц, Е категориен трактористъёс луыса пото. Мылокыдо пырисько школаысь производственной бригадаос пӧлын радъяськись конкурсъёсы. Элькунын соос азьмынӥсьёс пӧлын. Палэнын но байтэрегъёс уг сётӥсько: Кострома, Белгород вылӥ интыос гинэ. За второе место в всероссийском заочном смотре-конкурсе ученических производственных бригад и учебно-опытного участка. Азямы гинэ вал Краснодар, берамы вал Ставрополь. Ужан ӧнер басьтыны бускель школаосысь но вуо, гурт калыклэн но мылкыдыз вань, шуэ кивалтӥсь. Но жаляса верано, дышетон базазы туннэ туж вужмемын. Трактор, комбайн, гырон-кизён агрегатъёс — ваньмыз 80-тӥ аръёсысь. Котькуд ар тупатъяны трос уксё кошке. Тани туэ но «Нива» комбайнзэс лэсьтон 30 сюрс тыр усиз. Вуж техникаен нылпиослэн но дышетскемзы уг поты. Соослы выль, а если соос школаысь потто, кудъёсыз ведь сразу армия бере ужан кутско колхозъёсын, кытчы ке но. И а отын техникаос уже мукетэсь. Соин ик кулэ вал, конечно, чтобы материально-техническая база мед умойгес луоз. Озьы ке но байтэрегъёс уг сётӥсько, берло аръёсы та ӧнерен тунсыкъясько нылъёс но. Туннэ 11-тӥ классын дышетскись нылъёс ваньзы Б, Ц, Е категорилы дышетско. Нош валля арын Асан техникумын ортчем «Пахарь» элькун конкурсын ӵапак Байтэрек школаысь нылаш кыкетӥ инты басьтӥз, техникумын дышетскись пиосты кельтӥз. Светлана Вахрушева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кам шуре 80 сюрслэсь ятыр орыга векчи чорыг лэземын. Сазанэз Каракулино ёросэ вуттӥзы Пермь шаерысь. Инкуазез утёнъя министерствоын иворто: таӵе вамыш лэсьтэмын Кам вамен выж лэсьтон ужъёс дыръя инкуазьлы ваем ыштонъёсты ичиомытон понна. Министерствоын озьы ик пусъё: котькудӥз векчи чорыг 130 грамм котыр кыске, оглом 11 тонна котыр. Вуоно арын ини орыга кӧня ке килограмм кыскоз. Гужем кык толэзь ӵоже Удмуртиын куать губиясь мурт йыромылӥз. Соосты утчан ужрадъёсы пырисько элькунысь спасательёс но ас мылкыд каремзыя юрттӥсьёс. Озьы туэ куинь муртэ шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министерствоын ужасьёс шедьтӥзы, куинь муртэ шедьтӥзы ини кыксэ волонтёръёс, куатетӥез быремын шедьтэмен. Шутэтскон нуналъёс азьын МЧС-ысь ӧнерчиос ало: губияны потӥськоды ке, одно куронъёсты чаклано. Ивортоно матысь адямиослы куд пала мынэмдэс, сьӧрады басьтоно телефон но солы зарядник, йыромем муртлы жингыртоно 112 номеро телефонъя. Со сярысь тросэз тодо но, улонын мыдлань выро, жингыръяны кутско чыжы-выжыоссылы. Нюлэскы мыныку спасательёс дэмлало озьы ик кутыны пурт, тыл, тылпоттон, юон ву но шулан. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кошкись арнялэн берпуметӥ ужан нуналэз. Выльысь пумиськом шутэтскон нуналъёс бере вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.